kusemzimkhulu wendaba ziza kuwe sathunya induthu nanzi ezijujileko. He was supposed to be exposed to the process as he played an active role in the Port Shepstone matter. Umphathi wama-Hawks otshetsheza obulelesi obuhleliweko Major General Hendrik Vliet uveze umbono ukuthi ngathana umholi wama-Hawks KwaZulu-Natal uMajor General Lesetja Sinona naye wahlolwa njengabanye bona wayekhuluma amala namkha iqiniso kokwetshiwa kwendakamizwa ePort Shepstone. We are gathering here to support our leader because he was only standing for what's right. Ubuholi be-National Coloured Congress buthi beseze kunokurarejeka nokungakaqinisekiswa komholi wabo uFidel Adams kemva kokususwa emaseleni weKapa wasiwa KwaZulu-Natal. Siyathokoza ukwamkeleka ikhaya nanzi sesiNdebele ntambama njengothulani bongo akwande. Umphathi wama-Hawks otshetsheza obulelesi obuhleliweko uMajor General Hendrik Vliet uveze umbono ukuthi ngathana umholi wama-Hawks KwaZulu-Natal uMajor General Lesetja Sinona naye wafakwa ehelweni labantu abahlungelwa ukuthi bakhuluma iqiniso nofana njani mayelana nendaba yokwetshiwa kwendakamizwa ePort Shepstone. Kuthiwa indakamizwezi zagcina zisezandleni senkhulu zamapholisa seGauteng. Ikomishini kaMadlanga ibuzisise ukuthi kuba yini bonke abantu abalima indima ekwetshiweni kococaine ebiza 200 million rands ePort Shepstone babekwa ehlelweni lokuhlola bona umuntu ukhuluma amala namkha iqiniso na ngaphandle komholi wama-Hawks eKZN uMajor General Lesetja Sinona. In my opinion, Commissioner, indeed, he was supposed to be exposed to the process as he played an active role in the Port Shepstone matter. Ikomishini besele izobufakazi bokuthi uSinona waphasisa ukuthuthwa kwendakamizwa ukusuka ezikweni lamapholisa wesiphingo zasiwa ePort Shepstone lapho ezihlezi khona inyanga ezili-18 ngaphambi kokuthi zetshiwe. In my opinion, the cocaine seized in 2021 should never have been stored in Port Shepstone. The crime scene management failings compromised the integrity of the investigation, and the subsequent theft of the cocaine was severely compromised our ability to find the traffickers. Insolo uSinona aqalene nazo zokusebenzisana nenilelesi ziphakamisa imibuzo ngenhloso zamambala zokuthuthwa kwendakamizwa ngombana abakunambiko erejisteni ye-SAP 13. Ukulayelwa kwekomishini kuyaraga. Umholi we-National Coloured Congress uthi beseze kunokurarejeka nokungakaqinisekiswa bona ukuphi umholi wehlangano le uFidel Adams. Lokhu kulandela ukufuduswa kwakhe ukusuka eKapa wasiwa KwaZulu-Natal okulandela ukubotshwa kwakhe ngeLesibili emini. U-Adams usiwe emaseleni endaweni ekuhlala kiyo inkhulu zeParliament liphiko elitsheje ukubulawa kwabosopolitiki ngokuphula umthetho ecaleni elihlotshaniswa nokubulawa komholi wephiko labatsha be-ANC uSindiso Magaqa. Ni elikhambisana nomoya eCape Flats amalunga wehlangano iNational Coloured Congress ngokubambisana namalunga wePatriotic Alliance abambe umthandazo eofisini yabo eWestridge bachijila ukubotshwa kwakhe. Unina lika Adams bekakhona naye emthandazweni kodwana ngendlela ezwe obuhlungu ngakhona akhange akhone ukukhuluma. In Parliament, we should have the right and the ability to speak the truth, no matter who we fear or no matter how we favor. Abalandeli bakhe bathi uAdams kade alwela amaqiniso begodu bazomnikela isekelo elipheleleko. From the NCC side, we just want to say to our leader, Mr. Fidel Adams, we support you 100%. uAdams wasungula ihlangano yakhe ngo-2020 yangenela amakhetho wango-2024 yathumba inhlalo eParlamente.
Zisilingeke ziqeda ichukela izakhamuzi zethembisa sikhombela ukuthi kuvalwe impaza eziphethwe maphandle eziwasola ngokuthi athengisa ukudla ongakaphephi okubeka impilo yezakhamuzi engozini. Izakhamuzi zingenele umchagalo eSwaziini elokishini leKuduleni kanti zisola nohulumende kokubhalelwa kulawula amabhizinisi angakatloliswa nokuvikela umphakathi ekuthengisweni kokudla okuyingozi okuthengiswa impaza. Umchagalo lo uza ngemva kokunyamalala nokuvumbuka kwakasomabhizinisi Foslolas uMazwi Kubheka. Masha inamholi le yethembisa ye-community yonke. Ubujamo buqokeme ethembisa ngemva kobana ezinye izakhamuzi zinikela abaphathi bempaza bekubengela isithathu ukuthi bazivalele futhi impaza zabo. Mama, namhlanje. Izakhamuzi zithi abaphathi bempaza nabathengisa endleleni abamaphandle abakhambe endaweni lengombana zithwenyekile ngobulelesi ukulandelwa kwemigomo yezempilo nomnotho yemalokishini. Esinye isakhamuzi sithi batsho ukudla okuthengiswa ngabanye babathengisa kukaphephi begodu uthi batsho kugulisa abanye abantu. Badayisela ubani into ezibolile. Badayisela thina, kusho ukuthi kubulawa thina phela. Akungona ilahlwe vele idictionary phansi ngoba vele ibolile badayisela ubani. Kusho ukuthi kubulawa thina phela. Abantu badayisela abantu bangakubo into ezibolile. Ingawo sijikjela phansi ngoba ibolile vele. Izakhamuzi zithi batsho zisilingwa nangurhulumende. Zisola imphatho amandla ngokubhalelwa kulisana nomraro kade ukhona wokungalandelwa komthetho emnothweni wemalokishini. Umbuzo wanamhlanje ekhasini lethu leFacebook kwamalungana nemchagalo yokuxotha amaphandle angene ngokungemthetho elizwenile nakumbono wakho yalandela. Lamaphandle lawo ababuyele emakibo wonke umuntu akabuyele kibo ukuze ama-South African asale kahle South Africa. Uma kusekhona abantu abakahulumeni abadla ngabo laba bantu laba ayikho into ezokwenzeka. Basuke emazweni wabo kade benze ubulelesi nobugebengu kuyaba mase befika lapha sebeqala bavusa izipaza shop. Asinangxaki nabantu abanempepha vume zokuba lapha. Abantu abangenancwadi kwangabantu bamoshayo aba baqhubeka bangafumaneka indaba. Mhlambe nabantwana abaze baye ukufa ngenxa yalama chips athengiswa yilabantu. Mhlambe nalama drugs angakaphela. Kunamaphandle amaningi la ekhaya eSouth Africa banganamaphepha ngeke wazi ukuthi bafike njani la ekhaya. Insiza ziyasihlayelela lapha eSouth Africa bona ababhizi benza nezinto engasiko. Kuzomela ukuthi bephindele emakhaya bebuye lapha kulelizwe leli uma sebenemvumo yokuba kulelizwe. Ngokumamela kwami andivando ithetheka ngohulumende ba yena uthini. Bona vele mabahambe kushiyeke bona laba banamaphepha kuphela. Umbono onke umbukeli SABC ayizokuthwasa umlando ukuziphendulela kombono umbukeli. Nasibuya entolo. Lebaka ko hore re etha ka defense. Ya rena re bya mo fencing ka lebaka la hore thapo kitse a dia shota. Igezi yehlanganiswa ngokungemthetho itshe inyembezi namathluwo kwachuma eJingalanga yePitori. Indaba sekhona mbukeli nazikuphundileko siyatholakala ku YouTube, SABC Plus, TikTok, X na ku Facebook. Asirage nazo. Izakhamuzi ezithunyekileko zemhlahlaneni yeWestford neAzania eJingalanga yePitori zithi minyaka zikateleleka bona zihlale ethunzini lokufa ngenxa yentambo zegezi ezihlanganiswe ngokungemthetho ezigijima konke nje. Izakhamuzi zilindebe kwababa amehlo bathi umasipalata uthe du akayingeni umraro obulala abantu. Uma uSarah Chuma umnyaka umthumele kumbi ngemva kokwehlelwa lithunzi elinzima emini. Uma lo ubhujelwe ngusebenza bakhe wabhujelwa namntwana oneminyaka emithathu ubudala ngendambo zegizi ezihlanganiswe ngokungemthetho. Asele nakho nje zingikhumbula nenthombe eziphanywa kwebodeni. Nakakhumbula isehlakalwesi buya amathluwo nenhlungu zodwa kuye. O ka re namorwele mo tlhogong mo ngwana so ke nagana gore ngwana yena a mejara thapo ela gore e fitla kae so ya ka ngwanamo. So ya ka ngwana mo ke nagana cause le nna pe re ditlhako tsa di-plastic ke nana di tsene ke metsi so then ke ka mokgwa ba shokile ka teng ngwana o etse kwa yena o patlame ka dimpa. Umphakathi weWestford akusiwo kwaphela othintekileko. Izakhamuzi ze-Azania Gardens bathi nabo bahlezi nje balindile ngelimbi imitato yegizi yokuzidosela ikhambe emkayini ifahla imizi abantwana badlala hlanu kwayo.
umphakathi uthi bahlalela evalweni khulukhulu nakunezulu. Le bothata ba motlakase le magwa tlhahileng ama more than 11 11 ba tlhokahetse, 3 ba hobetse, approximately 7 ya bana ba tlhokahetse mo tabeng e ya motlakase wa Isinyoka. Lebaka ko hore re etha ka defense. Ya rena re bya mo fencing ka lebaka la hore thapo kitse a dia shorta a rena thapo tsele ya ethele life e fitlang ka mo motseng. Umasipala wedrobha leTshwane uthembisile bona uzokuthoma ngehlelo lokufaka igezi uthi contract seyithuliwe ukukhansela le ward le. The contractor will be starting tomorrow to ensure that we connect formally with this resident. Emndenini seyilahlekelwe malunga abo isithembiso segezi semthethweni nephephileko sifika ngemva kwesikhathi kodwa nizakhamuzi zithi zinethemba lokuthi ukungena kwakabushiyelo endabeni leyi kungavikela abantu abaningi. Indlu yamakhosi eMpumalanga ithi wonke amalungiselelo ajame ngokwefanelo eMpumalanga ukuthi kube nesekelo elifaneleko njengoba uphuma ingoma esitshabeni samandebele wakwanzunza umnyaka lo. Usihlalo wendlu yamakhosi namakhoyisana eMpumalanga inkosi uLamek Mukwena ubekhulumana bekuvulwa indlu yamakhosi eMbombela wathi nohulumende uzokuqinisekisa bona akunakuphambuka okubakhona wayelelisa nesaphula mthetho esizakala ngokuphuma kwengoma bese zenza ubulelesi bona zizokho umzono tshwala. Babalelwa ngaphezulu kwenkulungwane ezima-60 abesana bakhamba nabo babo umnyaka lo endaweni ezinemphakathi esaphethe isiko lokwisela. Usihlalo wendlu yamakhosi namakhoyisana inkosi Mkwena uthi konke sekujame ngokwekhabo lakhona malungana nokuphethwa kwesiko lengoma yenitshaba ezihlukahlukene kwesifundeni seMpumalanga. Derby Jojo Tank, municipalities will assist in providing water. We are happy. All system will go. Hence I'm smiling. Umkwena uthi basebenzisana ne-NPA ukubopha bogalajana abalelesa ngesiko lengoma khulukhulu nalaba bebabantwana babantu bawisela ngokungemthetho. Uthi abanye sebenza nebhizinisi ngesiko elinangabantwana babantu abanye babiza abantu abawisela kwimali ezikulu ezingakhambisani nesiko. The Department of Justice and Police, we agreed that there will be no tolerance to any illegal school this initiation season. We agree that anyone who will try that, there will be no discussion. They will go straight to jail. Nakusenjalo undunankulu eMpumalanga uMandla Ndlovu uthi amakhosi kufuze enze indawo zemakhaya umgogodlo omnotho. Implementing a targeted agricultural support programs aimed at preparing farmers within traditional authority areas. Usomkhandlu wezombuso ohlanganyela amasiko nokuhlalisa kwabantu eMpumalanga uSpeed Mashilo uthi basebenzisana namakhosi nokuqeda umkhwa okungenwa kwenaga ngokungemthetho. Traditional leaders are not necessarily invading land. There are so people who call themselves traditional leaders are the people who are occupying land, and that's why we have an agreement to evict them. Nakusenjalo kunembiko ethi sekubotsha umuntu munye malungana nokukhupha ingoma ngokungemthetho eVerina ehlanu komkhawulo weMpumalanga neGauteng hlanu kweBroncosprade. Umsolwa bekavele khotho namhlanje kuthiwa abatsho umsolwa ubenganazi incwadi ezifaneleko ezigunyazwe zimphathi imandla zesiko leMpumalanga. Ngezemali iranda linzinzile nalinganiswa nezinye imali ezikulu. Siloshise ekhaya ngelanga elimakhaza sicale lapha amathuba wezulu sibona lapha nge-30% esifundeni sangale ngeFreystata yaqina nge-60% lapha kuboda ana uchinga enzasi aqine khulu esifundeni sangale ngesewula yesifunda sangale ngeJingalanga Kapa nangePumalanga Kapa nge-100% lapha kuboGqeberha neGeorgia siyobona ukuthi kusasa ngakhani abanjani na nge-80% ngaleke ngeGqeberha 60% na ukhuphuka lapha kuboMalitswayi nge-30% esifundeni sangeFreystata kanti ngapha ngeGauteng ilivale ngamafu siyocala ke isilemukiso
esisithole kwa-South African Weather Services nanda libukhalihle ilwandle abantu batsheje bayelele sibona lapha-ke ligabhogile endaweni zangaleke ngeMpumalanga Kapa asiyocala ukuthi kusasa kunjani lisesebukhalihle ilwandle ukusuka lapha eCape Town ukufika ngaleke endaweni zangeGqeberha kanti-ke liseselimbike igabhogo ngale ngeMpumalanga Kapa siyakuchitela ukuthi ukwazi ukubona ukuthi anjani amazinga okuchisa sithoma ngeGauteng makukhaza imini yonke isifunda sonke yenbathe nifuthumele siyalapha-ke esifundeni sangale ngeLimpopo nakhona-ke endaweni eziningi kumakhaza kanti-ke kubuya nganeno endaweni zabodzanini bese lapha ePhalaburwa boGiyani kufuthumele nge-26 esifundeni sangeMpumalanga nakhona pheze imini yonke ilanga lonke kumakhaza yenbathe nifuthumele imbombela ibuya nganeno futhumele nge-24 isikhukhuza nge-27 iKwaZulu Natal leya-ke kuseKokstad lapho kumakhaza khona khulu kanti-ke kezinye indawo sibona kufuthumele iDurban nge-25 asiye lapha-ke eMpumalanga Kapa sifunda sonke imini yonke kumakhaza khulukhulu lapha-ke kuboMalitswayi lapho sibone khona-ke ligabhogile ngeJingalanga Kapa nakhona-ke imini yonke indawo zonke zimakhaza asimbatheni sifuthumele iVredendal ibuya nganeno nge-20 siyalapha-ke esifundeni sangale ngeTlhagwini Kapa naso imini yonke ilanga lonke indawo zonke kumakhaza woke umuntu akambathe afuthumele iFreystata-ke leya nayo-ke injalo lapha eBloemfontein ngemva kwamadina yi-12 boVelkom Kroonstad yi-13 kokugcina sicala lapha-ke esifundeni sangale ngeTlhagwini Jingalanga nakhona kumakhaza imini yonke abantu bambathe bafuthumela sibonane ngesikhathi esilandelako dido. Kusasa nangelesihlanu ngezesiswati kani ngesimbi yekhomba ngezesisulu singitshiyane nithombe zomtshakalo weThekwini lapha abatshakali balila ngamaphandla nganeno kongemthetho alelisako eThekwini umtshakalo tosa phambili March and March movement kukhobongile Thina njengabantu abahlala la eSouth Africa sesikhathele abantu bangaphandle abafika la bezowenza ubugebengu bafike la bahijack ama-buildings behlala beba u-50 endaweni eyodwa abafike nokungcola nento ey'ningi nje abafika nazo bafuna ukusebenzisa iy'kole zethu iy'bhedlela zethu asisakwazi ukuphefumula ezweni lethu.